roimh Jacketí an cheardlann an Tróna, agus tá ar an caiinteoir chu an aithneadíh sin Breandán Mac Gearailt nó Brandy mar star aithne agus tá Brandy an seo sin na léachtar le Oideachas tá sin na léachtar le Oideachas Scoil Oideachais ag Ollscoil na hÉireann Gailge a churátis go ceapan tú inis nach chuil go dinúirí buinteach aige sa seomranga cha sé bliana déag i mbuoine Gaeilge agus eacnamíocht a gloiste na curbe in Gailge áitir chréithna sé mar príomhid a cúnta go bhistam. Agus tá simar letheige I teagaisc agus bhólam na Gaeilge agus tá Oideachas agus tá sé mar chóirleoir Oideachais ag Tuairisc.ie agus chomáile sin sé go bar cheancinmh le cag idir Ollscoil na hÉireann Gailge agus cag le achmhainní teagaisc a chur fáil den litríocht bhéil rud atá mar chuid den tráthóisireach nua an samríocht nua den tráthóisireach Gaeilge den chéadúir sa bheith sé sin an simar beidir gnéir tú cúpa rud faoi sin. Ach in jobh tá sé go le caintlinn mar dhealar na achmhainní idirghníomhacha líne de ilíocht na Sraithe Sóisearaí réasúnaíocht agus curchuige agus ceapan go sé thar bheith tráthúil mar a sóildíh tháinig an tonríocht nua seo ar a bhód tí a héan I 2017 níor scrúdú go hificúil go formáilta fós é bei se scrúdú an chéadúir im líana Tá sam go rasúnithe rang bunaithe denta bhí sé conspóideach nuair a tháinig sé amach mar dhealar nach ra béim go leor ar an méil tríal go ra sa sú leis ach tá sé táhachtach ará go bhfuil annachchuid an ó héobh cuasaí bhí mé héin ábhúin na salneacham ar scoil agus méid litríocht a bhí an gothirúhéh na filiíochta de a bhíonna héin bhí sé Harbheith dúlánach agus tá sam go ceistena ag múntóirí mar dhealar seo agus iad glóir ag éonsort achmhainní gur féidir leo agus míú air. Now just cúpa rud beag eile bei tafadá dhéana ar an gaiintean seo agus bei sé sin ar fáil ar an sih idirlín ag Gaeilgeachas agus bei sé á scape ins na nuacht litreacha so ige mé sé ar fáil ar Twitter freisin bí gachrad ar Twitter an gcóras Gaelscolaíochta ach so is féidir sí siar agus tainneamh buinte seo ní gádaí bheith ghlach an nótaí an tamar fad ach níos tábhachtaí ná sin dánach chu daoine anna I bhur scoileanna nach ra an deiseach go freistal ar an ggógáin ar an tunnel Farberham líana agus bheith sé ionach a chur asúla dóibh go bhfuil siad an an breanú ar seo gur beidir cruniú múntóirí Gaeilge go luach sibh agus go spáinach sibh uirnta se anna má just spáint do chuoine tá sé ar fáil ar YouTube freisin. Agus tá ringtá seminar eile a rinneadh I gcána bliana atá fáil ar híomh an heagraíochta chumá. Ina dhé seo bei rá heisiún ar ban, a ddíorch ina dhé seo ag cearúchan na trí, bei rogha agah an ceann seo, fannacht sa siomra seo, le seisiún le cólachaí do chuid Brandaíonn sin imar Davis, cóbhá ó síalta ag níomhú. Bhí arm éiri ar Breandán an terma sin a bhíú dam, mar cá gur tháinig sé seo ar a bhód le rábhlíonna nuas ó chuimiis ar scoirtar buchas le dia. Activating social empathy is cosúil, so bei sib sin níos ólí faoi sin modúil nua faoin chlár foláine ag curriculum na Sraithe Sóisearaí agus tá sé díú a skillin na tábhachta nuair atá cúnsaí eisceochtúla I gceist. So féile freistal ar sin an seo nó bei caint eile arsúil ag inis I warachú atá ina múntóir star agus Gaeilge I Gcoláiste Rábhéid an seo ggurcha agus bei siise caint mar eile chealamhú teanga a freisiú sa rang ábhar bunaithe. Na thug inis seminar doing ag Gaeilgeachas I gcathain na bliana agus chunig mé héine agus bhí mar an tóca leis agus bhí sé Harbheith go maith so aon duine bhfuil sim acu bailí leis an Gaeilge a freisiú in san dara ábhar atá agat. Doríide bailí éagsúla bhí sé an phraiticiúil ar fad. So leis an méid sin taibliacht a sim go si buinteanne was an teanóil go dtí seo agus go leanna si buinteanne was an cuideile den lá agus bheith me si ar fad ag an daoine ar a nacht. Brandy. Go maith bíanana. Bei ceistin ina dhé. Stoch nach gad mé chur láthair inis. Fé mar dúir chud san tá gobar mar chóir Oideachais le Tuairisc.ie le roiint bha blianta cha gobar mar leachtóir Scoil na Oideachais in Ollscoil na hÉireann Gaeilge le sé bliana agus is cótholaíocht atá sa tanscnamh seo idir an Srí Institiúte sin. Tá cag agus Tuairisc go gobar le chéile ó ghábhí sa ceardaíag ag chur achmhainní Oideachais le chéile agus tháinig an tríagraíocht le chéile san den tanscna bhairthe seo. Agus séir tá ná gan nídímar a ráhandaíag ó sna cuasaí TF agus cuasaí TF2 le hacmhainní idirghníomhacha a bhfuil nuaire agus ben lát a thuile faoin na hacmhainní sin I gan second. Rinneadh níos go an úsáid aon duine na hacmhainní ar Tuairisc.ie hena. Ja, tá cúpa duine. Tá aithne go bhar an siomh, tá aithne go bhar na rudaí tá an. Ribh seo rinne Ollscoil na hÉireann Gaillimh Tuairisc agus cag tanscnamh litríocht bhéil. Bhí 6 bearna sa sláthrat san
agus rinne mar na hacmhainní sin tá sin ar fáil an siomh. Ceannas rudaí go mé caint faoi inmhná go cheart na hacmhainní seo thógant agus gan iad a thógant gan iad a chogant mar dearfá, agus iad a chuir narúnt do híomh hain. Beidir go sé codnáide roiéisca codnéile roiachar sin go bra. Ní míad na ní léana súil go dócha tú gach ceannacha agus tú gach ceannacha díanach mar atá sin ó gníomhaíocht de hain go gníomhaíocht de de. Iad a thógant, iad ahrú, iad a chóirú ar bhatha de rang go hain. Fe mar dúirt tá Tuairisc agus cá go gobar a sláb chéile ó bhí gábhí sa chear diagan agus tá breisig tríchiad víd éagsúil ar an suíomh inis. Éagsúlacht mhór an sin an ilíocht an trapictúr, chluí focail, clúiste sin tí físeán agus gachrad den sort sin. So is achmhainní tá is tobar é atá méadathe go mór le bhfuil 8 bliain inis. Nis, le bon Frans was cain fís an réasúnaíocht atá gaidí hir as na hacmhainní seo. Nuair eice bhain sinad beag tuisce níos fearr go bh ortha agus tuisce níos fearr go bh cúnsa úsáid. Leis na hacmhainní ar fád atá Tuairisc bhí rein bon Frans le gúil airgeadais againn agus sin na gobar ar is tócha in chearceann an tinchortangan, an rudbheith an éistecht agus an rudbheith le léamh gomach sé crín agus sever. Agus tá anna bhéim chur ar Tuairisc go géad lá ar crinnestangan ar hebhrastangan an tíomh. Agus tá míad na sorthan ó Oideachais ar Tuairisc ag puint sochar a sin. Na Scoláíochta gníomhach agus is féidir ag gúsáid na sciil na tangan. So feice sibh an annachas na hacmhainní láir le a fortí, duine seo fléis an duine n-acmhainní. Fiú náit neidir cá sé ráite bogaráid chugin chéad den eile agus duine flé a rís nó feictúir mí breise. So tá buntuiscin sin an gomach na Scoláí gníomhach na Scoláí caint an tamar fad. Tá sé idirghníomhacha ó na technolaíochta, gur féidir le líon na bearnaí dhéanamh nó cluthe meála agus é dhéanamh ar líne agus go techniúil. Glóir seoracha agus smaointe don bhún tóir. Go céir faoi seo é sinar bhíáil técha go náit sin agus fémar derma nascan an sin chuig síomhan eile chuig achmhainní eile. Tá fun an tangan luite, tá pobl tangan luites na hacmhainní, an plán Gaeilge, tá sé sin táchtach agus láir me tuile fótha sinna gan second agus láir me fin na deisna tafada agus obair folklórach chuma agus tí go sé sin sais lebathe sna hacmhainní seo. Bhí le caint an sin faoi an litríocht agus na beidir na gráin nó na hábhad mhórtha ag daoine faoin litríocht is tócha ó thaobh an tíhéanach go háirithe is sunríocht í a tátharbheith dúlánach nó ullmhíonach agus nuair éigeantar an toirí fáilma réon lehan takes an tá ábhar teachtar na cumarsáide a chnáluas hiiscint. Tá an tonríocht tíhéan ag iarraigh na Scoláidí a bhrú ó head na tangan ó thaobh an dúchláin. Agus is tócha gúil chuidas na hacmhainní atá gin ar Tuairisc ag freagart don tonríocht sin ach go háide, don dúchláin sin. Tá an lá méthes tócha gomach tá go na sean clúistí gomach duine caint chuig seán síos ag an siopa. Cáinach ag seán, síos ag an siopa. So an léamh a gine ar an ógumsar an tonríocht sin ná go an lá sin mithe de scoil na títhe. Agus ní héan dro rud ar chlí. So ní raibh bhaid scéile sin tonríocht a ríist a mearú go bhfuil an tonríocht tharbh dúlánach agus bhfuil míad gearraigh freastal ar sin. OK, níos, plán Gaeilge. Tá na hacmhainní seo na hacmhainní fáil Tuairisc ann agus féile táisteach chuig físeán, táisteach chuig clúscristantí, isteach chuig an litríocht féil, isteach chuig na hacmhainní seo ar gáint agus beag an ráiteán diagan. Ach an tá a gine nach seasaigh an rang sin nó na gníomhaíochtaí sin ar an dáin as tú hain. Tá sé mar chud de phlean. Tá an dáin a úsáidigh an múntóid leis na sciil na tangan Orbert, tá sé mar chud de éana planála. Tá gach Scoil inis, gach rainn in Scoil, tá plán na sa acu, don tíreolaíocht, don stair agus don Gaeilge. Agus é briste suas in éanaid 5 na 6 seachtainní, agus é sin dianta an sin de blianta hain go Chile. So be cearcamach sais láb leabhar ibre an sin. Agus son diaach múntóirí hat táinmh fiochantar an blean atá chun sé is féidir mé sin an achsin sin thógant agus cruimiid isteach in éana de dóe im bliana hain, cruimiid count sin isteach in éana trí i bliana trí, cruimiid sin isteach in éana de hain im bliana dó a le héid sin. So táim sé ghlacha leis go bhfuil plán ag múntóirí gur féidir fiochantar na hacmhainní seo agus
iad a ránú, iad a hógant, agus iad a chóidú, dur mar idirn dá ggóhéics agus dá blean Gaeilge féin. Okay? So, níl siad na hacmhainní seo tacht as an éir, bhí chearcamach siad mar chuid an phlean. Rudí an céardíobh se. Agus credim se, agus dóm gohfuil go nílas agam, bhráilm bhór náis choráil níos déanaí, ach ba bhráilmsa gomach an plán Gaeilge agus plán ábhar fad mar lábhar ar ibre agus cápéis fio a bheith a gahrú agus chuim seoch stráitéisí teagaisc agus achmhainní agus gachrot agus gomach sin a chaid mhór ag múntóirí. Ní raim bháid scéile actually tá achmhainní bratha chur le chéile an GCT, maidir leis an plán Gaeilge chumá measí an féchantas tá nasc an sin, agus beag an chur láthair fáil. But sin tíir hir tí a hain? Iad sin, beidir sin dír tí hens tí dó. Nis, an fun an tangan, gné anna háchtach an dobar an bhúntóir Gaeilge sa tonríocht tí hain agus tí dó. So searáite sa tonríocht faoi, so tá sí ifigiúil más mína, sa stocha gur an cópla nótaí an filtá nótaí gon riamh ach níos tá ród na punine an lárnach nó nans an lárnach sa seomar rang a Gaeilge agus na hacmhainní fad a haginine tá sé de freigarta sin. So feicitús na hacmhainní fad tagart an funin, chuir sin sa funin, téach chuig an bunin, agus sin loit a ríist agus a ríist eile. Okay, so chearcamach se lárnach. Dámach rá dearm se bhís caint le ceannas na Scoláirí tá fé a chúrum agus dúirt le dá gaithn rá dhéana a bhíidir pun an tangan a bheith hagam nó riomhre bheith hagam agus má múna Gaeilge bearlan gomach an fun an tangan agus na Scoláirí. Mar sí an áis is lochforde dá bhfuil acha. Is í an funan a cheanglóig an rangan léinúmh, le rangan léiné, le rangan na seachna secaite, le rangan na bliana secaite. Agus is cheanglóig é leis an ábhar tá le techt. Cad a bheith ann? Well, de fá sebras tagan churan. Na hanna cainte, cara cainte, frásí seanach go le héad sin, crinnis gramadach, tá bheith méad áir gramadí le múna go firmúlagus go nefar a múl, so go mar cúntas ar sin sa fannin. Tá taide luaite na Scoláirí, obair scrífa, dréchtú, ahréchtús le héad sin, go bheitach an obair sin ar fád isteach sa fannin. Agus tá féin bhachnamh nó féin asacht an allamóra tácht sa tonríocht sa sanríochtaí agus déach cúntas ver sin an sin. Nis agan na hiiscinna sin mo léamh ar a bunan héin agus émar agus sean rud bhí míad an rána agus Scoláirí féin ach ní léonáis legan ifigiúil firmiúil ón rain ná an rá meile rá seoin rud a chaig go bheith sa fannin, so rítá sé difriúil i gachscoil. Scoil náire bín se i bhiltán, scoil neile bín se in ádáin digiteacha át neile gan áras bín se na bhascánacha. So brahan sé ar a ggóhéics in áíide. Is gné í sead obair na múntóirí Gaeilge is táin go bheith fhí a orbert go mór. Go bheith fhí inúcha agus céara i dhéanamh ar conas mar úsáidan na múntóirí an funan sa seomar ranga. Agus tá míad na géirigh é sinna bhrú leis na hacmhainní seo. Tá míad géirí cultúr na bhoclóirí a bhrú chomá. Is stom gompráid le cúblin an déagó hen. Tangan.ie, folklór.ie tíanamh tá siad úntach. Agus dréir mar a chluismíid faoi airis a bheith agad a bhaimar scoilna nó device deployment agus tablet nó riomhí glúnig Scoláirí agus tá sé feice gom in golóir seomí ranganis go mín tangan.ie, folklór.ie, Ollscoil Scoláirí agus siar sanníar an tamar fad. Anna háchtach ar fad, tá sé sin luite a meas an nachmhainní an tamar fad. Téigh tangan.ie agus seicá lei seo. Téigh folklór.ie agus feigh focail eile nó feigh frása le haig. So chud an obair sin a churráis an Scoláirí. An cultúr sin a chruthú sa seomar ranga go nglacach na Scoláirí chud den ragracht den álam ar a hain. Ceir go leor? Ceir so fá mé sin an sin. Ag tafad, derm se le agus is tólam gur an fandéim an bha ar bhealach beag a bháin mar gur bhrúse annach chuide gin múntóidí, Scoláirí, tuismarthaí drogalacha beáinín beag níos mó a drón na technoliachta. Agus go taithí gin inis
rudí I ghéanamh go teicniúil nach raibh ghabhléanahin. Agus ceann san rudí mar bhúntear Gaeilge ná gúil deis in Michigan chud an obair a bhag amach an seomranga go dtíon obair bhaile. Agus iarraigh gur scoláirí iad féin a hafad mar chud an obair agus chruchar teams nó pé ardán eile tá Scoil gúsáid. Deirmin sé deirmín le ar gur scoláirí go bhí chearcamach scoláirí denar obair bhaile ó bhéad uair sa teachtain uair sa chaicís ar a léad. Sné an tawl a bheith gomsa I go bhainte seo. Tá knappe agan, tá spáimidí mar ball, tá sé ar Tuairisc.ie gur féile bhéad a hafad ar an síomh. Díreach an sin gandal na teile. Gur féile bhéad hafad éisteach siar leis hafad a ríist más míle. So, sais dréchtú a ríist más maile a chovéile báta seo. Ní chanín Tuairisc ní tá sábháilte ar thuairisc dá bhí sin ní lean aibh na GDPR nó bhagann siad an leathanach cailtar an nuaim. So, feice túr fud na nachfaní sin go nearfaí mar hampla go bhfuil beir go léfa sin, ceann níomhachtí ná déan tú féin a hafad ag léamh in chiad dhá alt, agus é siar leis, agus duine léamh a ríis beidir, nó éis leis an tafada tá déanta ag duine ag an teile, le héad sé. Tá mar dearma is féidir na dhéanamh díreach an méal. Gan áras, tá níir gléasanna agus ardáin inis go bhfuil an tafada bhádhád níos éis go níos ná mar a bhíoch, agus just a bheith cuaramach mar le GDPR agus na nithe sin, a bhainse a cuioineh gur cinné seo gan faoi ar level Scoile, nó ar a léad ar level Rinneadh, nó ó thaobh na ranna teangacha, so beidh an Gaeilge agus an Raincís, agus beidir an bíorla ag teach le chéadrá, cad an bailach, cad on úris úsáid míid an seo má hasí muin tafad a dhéanamh Somáile agus é cheolaisteach, agus na scilne sin thuirt san scoláirí agus a bhfuil libin sin. OK, now, OK, má tá gléasan na gohann sin, an féile bhid a thógann amach, mar rud a dhéanamh ná chun tá gin bh cuasa am me calculóir. Tá mé calculóir? OK. No, má hen tú rach mé tríidir a glár chuma ach tasíúam deisúirtíobh féin beidir fíochant ar na hacmhainní DNA, mar tá siad fáilsethe ar maidin, rácheann don rácheann díobh tá siad fáilte ar maidin. Tásím just go bhécha sibh féin ar an sinreach mé héin tríthe. Má hen sibhteach Tuairisc.ie. Seo le carta go. Ja, OK. Just bheith cuaramach an sin mar tá fáilt beag sa ggóras fé láthair ach má hen tú chuig fáil amóí agus an sin catú dóchaig an tráthóiseach. Fáil ná tá sé má. No, agus má hen tú síos an sin. Sin chud an hacmhainní tá cross agus mar sin déimid feice sibh filiocht. Agus tá gácheann do gácheann díobh chur sos an sin. Agus tá cadéile lí mar mirle agus fiidir an gcathair le halbh, tá an gúrsaí, muid ar an gúrsa tí héanana tí dó, tá deúideanta gom. Yeah. So, agus as an dácheann díag, tá meascáin an sin tí héan tí dó chuide chu an dáchúrsa. So tíir seach an sin, tuair mar cúin ó sé nóméidíh fíochant ar a sin, duine le fréidir sin duine naclaat más tíimad, bhfuil éon rud a thugann tú faoi dara, bhfuil éon cheiste go, bhfuil éon rud a haín leat, bhfuil éon rud nach daín leat, bhfuil éon rud a chur an ferragart. Tá sé an bháil bhfuil, yeah. Sé an bháil. Bhfuil a daoine aon eile deachreacht go fáilistechan. An go timppla ggurcha bhfuil? Yeah. Ní raibh bhfuil am sa ceann go leis. Sin go bra, mar... Yeah, bí bhfuil it? Is dit Ollscoil Luúfraid fan a léitis categória an úsáide an meach sé úsáide don tumoideachas da mar le gur ógur sibh mas le gur raibh léitis cint úsáide de ábhar eile just chun an obair ras curriculum a chuir Ó, Gáilinn, yeah. agus mar i gcóirigh an srathóiseach tá sanolaíoch sa tíreolaíoch sa stair tá léitis cintí mar chuir an cheist don úsfort sin ann. Ó, Gáilinn, yeah. Just bhín an
Yeah. fiú sinna. Yeah, déan me nóta sin, yeah. Yeah, yeah. Agus an rudile plán Gaeilge, ní hunn plán Gaeilge na Scoile, just Gaillimh Scoil, sorry? bhí hiiscint, so plán ábhar. Yes, Gaillimh Scoil, sinna bhí geistigam, yeah, yeah. So an plan over, so sinna bhí geistigam, yeah, an plan over. Bhfuil daoine ceangail isteach leis? Níl mis sin an. Tá seanna bhála, bhfuil? Yeah. Leis sin níos ar beidir spóint. Déanna me, yeah, déanna me. Hasam si bh chuir a gobar, Yeah. chuir smaoinmh, inos, no. Okay. Now, ag smaoinmh ar an seanna mór thugmainn sin le fithe nóméid an nás beidh chuid na breon fensibil sin le feiscin in so beidir go tuice sibh cías a bhfuil míad a techt. Beidir nach 9 sibh, sin go brá. A ríist ar me, níl me súil go raibh tú gníomhaíocht a hen, gníomhaíocht tó, gníomhaíocht tí, gníomhaíocht. Dinne pe bailach gnéir na tain. Beidir gnéir tú nó tá bailach níos fearr agamsa. Tá achmhainn cur chéile agamsa go dasaí mu dhéanamh rihandáin tá níos fearr ná an rud atá chun seo sin go brá, ní me chun na ghlacha leis go persanta. Okay? So din do rá a féin. An seo tá muid stócha a gcónaí I ggéirigh sais fiochaint ar an litríocht, fémarin leis an litríocht bhéil, mar uorlis leis na skillanna teanga a úsús I chleachta. Agus tá a gúil ceisio na litríocht a conspóideach ag go lebed na Sraithe Sóisearaí agus an gníis ag lebed na Sraithe Sóisearaí chomá ach an taul agus an íse bheitcha gumsa ná níimiid ag déanamh na dáanta ná an ilíocht ar bhaithe le dána dhéanamh. Tá go puinte ar bhaithe le héachtainte áil ar choultúras ar héocht na teanga cínte ach an chúis is mó go míad an úsáid ná mar uirisi chun na scill na teanga na chleachta. Chun an Gaeilge bhúine sa Gaeilge ána. Sin fá. So cá míad na tacht timppel ar na dáanta, cá míad iad unrabháil, cá míad na téamaí beidir a leathnúach ábhidín, ar bhaithe le caint agus ar bhaithe le scríb a bhealach na Scoláirí, ar bhaithe le tascam na hurtóibh lena chur a léamh agus a chur ag éisteacht. An chiad teann seo mar hampla, fill ar an gahar teiltar an dáinse, dinéirecht a thuaircad é téama scéal an dáin, nod na tréthe na carach bla bla bla. So ríist, diaach líne eile bheith chuisteach an sinna gobar le a fátaí. Oberverte I ggéirigh an chruthachta spreaga ábhidín, I ggéirigh beidir an tí sa dáin áir seo a bhúscailt. I dálsteach I gníomhaíocht I bhíad a dóin sin. Sin an gníomhaíocht bheith seáil, a níana mé sin mar tá sé sais máil ach gur féile é seo I gceanamh go ar líne gus go targinn tú trasna, targinn tú trasna, targinn tú trasna, seicáil féile a dhéanamh ríist. Okay? Tás go mún tóidí, dyn sé éis sin na chópáil agus é chlómhóla. Léhéad sin. Mún tóidí eile, bhúinn siad an seathe, scoinn siad ceisna. Céir den countin agus é gceanamh ó bhéil go tápaigh. So is féile tacht timppel éis na dúchláin heicnólécha más máil ag an am céanna. Inis, dínas géir iad a bhrú ó hebh an stór focail mar sin de, nó, diaach lín eile bheith chuirteach an sinna gom. Cad ein líne diaach bheith chuirteach an sinna gom. Chur nábartíad, agus an sin céir a gceanna mé leo. Bun ar an tanamór a thug mé níos lothe. Chuirteach? Chuirteach sa fan net. Okay? Is minic go déimisteach ag me Scoláirí fé lúnt, as dín siad obair úntach den sortse, as chiad teiste chuir mar dar, bhí sin go húntach, hí na stráit is dúsáil, bhí siad thbár, sin úntach. Ceiste bhaine gom. An tatan se chuún nó an bhí se chugann nó bheith a géirigh ar na Scoláirí eiste beg a scríb nó riomhas a scríb, agus amach tú géirigh ar a breathnú siar ar na focail sin, lena thuirt chun cín agus úsáid, cá meisiad, cá racha siad. Níos agam. Okay? So, sinna a geiste gom. So gur tú féidir tú iad chun abertí, iad chun abertí ó bhéil, iad chun abertí mertana, í gáadún a bhdulmhaid scéile mór deas tíime, agus a chuirteach sa fanna. Chuirteach sa fanna. An sin, ní is go naibbró sé seo ná leis an más. Fille ar an gcathair. Enough de fille dom leis alles na cathair farin. Death no na tasha. Praban an aimsir láthreach gan abba ó gachbala in rothal an tránóna. A de bhín go músclíon gá scitamíní anam. Is fear nach gítar líne gréine a bharsing is spéide. Cacan an íche idir fyrignev á. Ok, ac yn sinna. Ná sinní adbhí féin a gahris an dáin. Agus an chúis gwn míl ar na hachní mar bhí sé geistgan iad a bheith mór ribh seo. Tá míad a géirigh
de láthar na huire agus muid a caint tá tuairisc I mna ebide na ilí arcú leis na dáanta ahra siad féin. Okay, hín count se agin ag tuairisc canna féin, so tá siad mna hebre sin. So le cúnmh dé beg an gníomhaíochta tríd na hacmhainní ar fad beg an fille éonóí féin ag ahra sin dáin. Carcailor. A rís scil na tagan, so the géisteacht. Fiach tá dianta gin an seo, níos a go 19 sibh, so le misteach mar 19 níl an dáin feice go fólacha, be nachte tréis léomh go fóil. Okay? So, snéir dhéana mar an son. So, mar geirigh iad a chur smaoineh faoi ábhar an dáin, iad a chur caint, níos tá si a géiste an dáin. Agus mar dermid níl an dáin léit go fólacha. So, tá an chluis I gobar go tréananis I geirigh cos na focail agus na phrátaí seachtra goach. Éis an giad chuiglíonn ríisiúil den cúpla focail frás a scríomh, té gobar le a fátaí daoíart na chuiglíonn sin scríomh na láine, an sin féidir éiste is an go eile den tá aglah dianta an sin mar chuide. So, a rís iad a chuir gobar ag éiste go gníomhach, agus gomarcha an chéad chuppa líne chuir le chéile iad féin. So, I géisteach mé héin dúis ach an sinna gobar a mertainna ag geirigh an cúpla líne sin achar chúmar dearfa. I bagaráig an sin, no, rud nach an ráite gom nuair is cain fes na folklóirí, tá an fearras Tuairisc.ie fud an tíomh brú I gnápa seo agus an sin nuair líon tú cheantas na focail tá naschaí tanclum.ie teachta níos go huaibreach an sin. No, bhí tú cain fes na lévis sin tí second ó hin. So, an táilhacha gomsa dóibh sin ná gnéirtú, dá maidí se dhéanamh lína gnéirtú, duine ganna dhéanamh dúis. Náusáid na folklóirí. So, légar dúis duineocht déanamh amach catán san, agus an sin teir siar, agus breannaigh agus cuairigh na focail iad féin. So fé mar déanamh tá teangum.ie neadathe sa tíomh agus gur féidir na scoláirí iad féin dul isteach an sin agus iad a chórdach. So, is I gníomhaíocht a cethar an seo sa cháise táid á dúirt isteach chuig an téex leir tá si chun an dáin na léamh is go bínta seo. Carcailor. Táid rudí chomh siimplí leis an dáin na léamh os áirt. Okay? I léamh mertainna. A rís just I géirigh an taischar tangan a bhrú an tamar fad. I géirigh iad a chur seachas míú an dáin na thuairtóibh, seachas sin na chaamh amach, tá mé chun éirigh ar a féin doling le níos mór is an dáin, agus snéir fá bhfuil mí amrúchaigh na folklóirí, má tá focail nó frás an sin nach tuigeann sibh, go gaiin sibh dul isteach an sin agus iad áil. Tá gníomhaíocht de chuigeann sin ná deis airise go raibh me caint faoi, a rís ní gádóibh an síomh ágant, tá an knappa, bé nach sé teachta níos. Sin do bheag mar sin. Ní se le feicáil an sin ach bí chearcamach san riomhre seo stoidm. Bech an knappa ar bhár feice sibh an knappa beag dearag an sin leis an aicandan cálara agus ní le déanach brúir sin agus beis an féine hafad. Okay? So sin so. Tá sé éisteacht agus no, tám sé dul sais máil tríd díata sé seo a bhí déanta feiche nóméid. Annach chud seo. Okay? Chud an aberhharrta se ní gágamach se cúig sé nóméid is féidir go leorplé dhéanana leis do gáin nóméid. Carcailor. So, faoin trá se beagach feiche nóméid caite nó mar sin. An sin gníomhaíocht a cúig. Gníomhaíocht a sé an sin. A ríist, I dul a tochailt a ríist, I míú an dáin, iad a gobar a ríist I mertainna, agus tá smíadh ar feabhas a go chur na scil na tangan agus an scoláirí I clé agus a caintla chéile faoin ábhar. Gníomhaíocht beag chur an ort. A ríist ní bheith siad na chur an ort mar dtuigeann siad na línta mar dtuigeann siad brí an dáin. So sin se leag an siimplí. So gobar ó féin fil seo dhéanamh sa chop leabhar, ceachús dúis. It should be héan, na sin dóigh sin cúig sin ceathar. Agus má chlicáin túair sin leag an ceart a bhín deir. Yes? No, ní féidir tá faible sin. Yeah. Bhíoch agus an sin an drám a dhéanaan an na HP5s a thugann siad ar na interactives thug siad amach. So bhí an teach timpplair with a bit of Ollscoil. Okay? So agus ríist chud a fé mar dúirt mé níos cos na dtíine tógann se cos na hacmhainní idirghníomhacha seo, mar tá líon na bearnaí godas na hacmhainní an just tógann siad amach. Agus din siad chlóbhla. Ceis na tuiscinna, léirthaiscinna dhéanamh iad a bhrú seachas,
chuig Seán síos an bór chuig an seapa cá chuig Seán, rinne mé iirecht na ceisna be gáín bag ní stúlháí an áitna an féad le tedal eile chumad an dáin seo. Tá glóirí bháin sa dáin se tuair do thuúm féin ar cheannacha. Cé an tuiscin tá go féin ar líne blaisam alas na cathrach farm. So rís god na tíhéin, scoláirí tíhéin I ggéirigad a bhrú. Ná bhui se dróiachar sin go brá, den na ceisna héine chuma. Beidir gan aircht nó ní maim ceiste dó, ní maim ceiste cúig ón díos a ceiste sé go henis. Sin go brá, ní lacha me go persanta leis, tógamachcha chuisteachta cheann hain. Ach, is dónam, níos go mnain tóch ímar am an trá, ach ceanradí tá feice gumsa I mocha débide I dul isteach ag scoláirí féilún te scoil na tíhéin. Ná, go mín an dúchláin ag levéil róíise sa siomrang a gaige. Bín se bhád róéisca. Agus más féadlam dul ar tangent beag ar feig I gad an chathair lach ar feig gáinóméid, bhí me in léalchaláiste, ní déir méid cean ceann, cúpla bliain chuin a bhí múntar faoi lúnt an sin, bhí round den scothe arsúlacha. Bhí físeánaice de chaintóidí óga Gaeltachta I caint, agus bhí ceist na comhaice. Úntach, hain sin físeán. Now bhín gaelchláiste tá mod an Gaeltacht, carcalór, agus gúige eile, canún teile os na scoláirí bhí le clustant sa físeán. Nuair hasna sí seint in Seán, hasna na scoláirí sais, míhoimnas. Stop an mún tóir faoi lúnt an tape, agus I breanú ormsa an cigir ar chúl an tomra, alles I sile lethe, as bhí sé rá gachar carcalóra, ag dúirt siad, tá sé Dakar. Si carcalóra. Bhí aglar an sin go depachar an rud a fad nach meach siad in aon cheans na ceisna dhéanamh. Hain sin rud faoi ró, rinne sin na ceisna, ar an meán for siad cúig as an 7 ceart. Tréis an ranga chum a ceistir, céir de hála an sin, we did a moment in sin lá an ranga. I know, as dúirt sí níl éon taithíocha a bheith géisteacht le closiscintí den chaide an sin. Sní ná. Tá sé brán anige, but de ná, it's chuig Seán ag an siopa. Cá goig Seán. Okay? So snéim fá go bhfuil míid snachmhainní sear fad, fémar derme I ggéirigh na scoil na tíhéin, na scoláirí tíhéin, na caintóirí dúchas na caintóirí a bhrú an aird agus féidir. Má tá a brú in numarcha, sin go brá, féile goil siar. Okay? But an chuntóirte smótáin ná gúil míid róéisca, gúil an leibh dúchláin róíse. Sin ecim se. An seo, ní bra sé bailach se, úntach. Now, ní raim eisteach an seo ach na scoláidí bhí scoláidí an MGO I gobar lom féin agus ímar seo, agus chud an aber bhór bhí déanamh acu sin an sin ná in iirecht an téma leithnómach ábhaidí, agus tuile ábhar cainte, agus ábhar sí náireachta, agus ábhar pléúirtúin, nascanna agus achmhainní gaelmhara eile aim siú. So, seo nascaigh leanach eile an saomh, an bhfuil ábhar gníomhachtí fin dá an tarachíar mar luan elbhe línta as an dáin sin. Seo nascaigh leanach an bhfuil átát faoi hácht na háte dúchas. Seo nasc mar le heiste síomharhéad na tuathe. So rudí faoin saoil an tuathe, sen na tuathe, sen na carach, tácht na háte dúchas. Rudí a bhainean go gineráta, agus bhí sais I léamh sais gineráta gin ar na témaí a bhís na dáanta in iirecht a hiile achmhainní harcasteach, ar bhaith le a hiile ábhar harcasteach, ar bhaith le na hiile gníomhaochtaí I dhéanamh. Ifir an éon sin, ar sean chara. Okay? An fannin. Dín dí sportáil bhúr céchas fear senatúir nó sé na carach, so ríist tá an tin chuir tagan fachta níisicha ó golóir faoin si agsúla gur félinn níos bidir dul gobar níos mó ar an eiscar tagan. Okay? Tá ábhar faoi íosborchtaí ar fád an seo, dín focail ná na cainte chuirdas heicáil ar tagan.ie, a raischaigh na folklóirí, a raischaigh dúgus a leagar a sin, a chin tú gúil siad chocrín agus is féidir lo. Dín focail ná na chuirdas heicáil agus de funnin. So má deim se gáí má tá scoláirin sin an tráise blian am líne dó, céfid focail agus frása na cainte tá chuisteach sa funna caig go bainte se, céfid níor gramadaí atá diantacha go dtí se, céfid rud atá scrífa agus carta agatsa agus stig sa funna. So, bhain sé géaragar, sara déan siad am an pín a ríist, bid nó siar ar an obair sin ar fad. An obair sin thuirt chun chlíine ar agus féidir sa déan siad am an pín. Agus ar deire gan áras, an séhar a chuir sa fan an tangan. Okay? An sin, cúpla ceist ilrá, idirghníomhacha, gur féidir le na ceisna dhéanamh an sin, tuc an ceann, seicáil, mór an freigar ceart go tuair an ceann ceart is féidir le dul aigen sin. Má dhéann tú anmhachan ar nehanach tá tú na dhéanamh ríist.
Carcolor. No. Ein cheist again dana fin méidsin. No? Ein smínta, ein rud a haní le. Jod. An bháteach tú faoi rih hacmhainní ó bhúntóirí sa bheirt. Ja? No, bhfuil an áis sin ann nach sí úsáideach díobh sé ferbert. Ja, agus smínta agus eisiolalas beidir atá an háchtach gnéarach daine, gur an barc mar dearn siad, ní aibríon X, Y, nó Z. nó chríáil mé é seo agus d'oibre se dá tón rih sin. Ja, bheith an áit an rih sin. Mar fémar dearma ní líad duine ná tuairim. Se headna smínta agus na strátéisi na hacmhainní tá chuir le chéile a gcuine agus na Scoil Goberlin bunar ar daithí ráisiolalas. Ach dearm se gonaí tá gach rang bhaoin difriúil, tá gach scoil difriúil. Ní hanan gachláiste bháin gachláiste eile, ní hanan rang bhaoin a bháin agus rang bhaoin eile leiste in gachláiste. So bheith rodí beidir nach na bríon agus canáras, credim se gonaí bhfuil banc úntach strátéisi hacmhainní go chéimbhúntóir. Agus sin ceann rodí gur sibh cain fíor maidid leis an tarseach agus socha ná an tácht bhain leis na strátéisi seo a bhadar tú. Credim se go mór sin. Snéamh gur mehal, ní mé héin níos sciobhil na hálaíochta hanna sé seo, bhí mar gobarlaí chéile mar bhehal siar san níor ag tógann smínte ón na chéile agus mé héin ag zímar ag an dearann sin ag plé ar cheartúna dul clíise nó dul an clíise. Agus duine bhfuil mé cluine seoling. Anna bha. No, so my him. Yeah. Canta rannig tú na dáanta. Ar fiocht tú cín atá. Fiúch mé cín mar bhí ceist na cóbchéirt achrannach chumá. So fiúch mar cín a bhí ag na cólachtaí téacstáir hana féin. Gur meach isagin go raibh na dáanta seo an dhéanamh san seo mé ranga. Mar fé mar hiigim, pád go bheith tuiscin níos fearr go ar seo ná misistáidem. Tá chudas na dáanta beidir ní acham iad na éon téacstáir. ó hefn chóbchéirt beidir nach ré. So tá í achrannach go mór hanú caiintear tanga bheon le uanta ní léir ciile an chóbcheart. Tá si cúpa focará fao sin? Le húdar agus le fini faoi le agus le phraiticiúil faoi le agus ní féidir an duine be hanú. Tá sé ní tá deacrochtaí agus dúpla ní smó bant leis an gceart ná ó bhaoine áirithe ar chéile. You would have been there and go there and listen. Yeah. Gofrey being as well. So fine. When we find something. Well, modern LHI, that I true or our done quite lead. Yeah. See, we can go there for Hannah Hain. Come over to Laur, to take Laur, T Hain, ta curly chéile, a cog. Agus ní me dean publiachta de chag ná feich ach bechearc meach an textáir sin gúsáid ag scoil na tíhéin ar fad agus mar tám se tréis talisteach is scoil na tíhéin ní hanóíad agus níl an textáir sin ásáid. Agus derm se le a scoláir faoi lúnta agus derm nó aber leis an scoile caafar an tábhar seo lé. No, mór a daine an text leir sin le sin go bid áf mar derme, but bí tógan tas. Bí tógan ta seo, bí tógan tas an textáir. Agus gracht an text well stone ganin gwil an stifatá takes out níos fearr an dáin sin an stifatá an seo sin go bra. Well that. Ach bechearcamach an text out sin agus ach fan iad an cinál seo an úsáid is gan tí hen. A ríist tá mid a ráis chu ceist an dúchláin nach bhfuil is gan tí hen go gahamíd iad a bhrú an nuir agus is féidir. Ní raim a bhaid scéil is an dara ceann. Bhín táilin go raibh tafada ar fáil a raid na Gaeltachta de líam Merle ag gahar an dáin seo. So fecha tú cuid na struchtúr céine, chluthe beag againn an sin ag gníomhaocht a hain leis stocha iad a sppraga ábhírín an chaint a chursa túl agus le héad sin. Ar gníomhaocht a teála, gníomhaocht a trí an sin éisteacht. Líam gníomh díad trocarid? Táim ó seomra go seomra a chuidan tí a lorgrad aigen is na besgum cadéanú go bhaime. Is timpiste bhí an gur canan chuig go mónú is a dá bháin. Is gur éan den rud aigen tim lehan se.
Léthireacht agus de seathar is fócus ar an gramadach bhí gáí an sin a ríist, so an funan tachtaisteach an seo, so feice tusa, pic mar samplaí an aimsir láideach, stéics mar gnéir sa nó tá mína gobars ar an aimsir chaite. Deir an plán ábhar atá gin sa Scoil seo go mína gobar, so tám si chun agus tám chun aimsir chaite chuirteach an sin. So, a sin síos, ceistena a ríist, I ggéirigh a bhrúthe na gceistena, tead le chuma, cad almíimiid faoin bhile sa dáinse dar leat, ceiste cethir. Den cúpla líne de chúra a chuma faoin duine tá sa dáinse. Okay. Dúlánach. Okay? Dúlánach. Mar daíonn se rad, sin go brá. Airige. A choríist, tá míid a raiscin na Buns Principal, na Scoláí a bhrún agus féidir. Nasc ábhid eile, ríis go leor, in chuirtangan a raischaigh an bunan. Okay? Teagaisc.ie, aber.ie, agus an sin tá na ceistena agus na ceistena ilráha ag an deire, ben mar dúir síos sin rinne fad. An bhá? Ceistena, aiseolalas, smínte. Well, bhfuil duine ggéir ceiste chur, sib se fáric. Well, ní ceiste bhán bháin díoch an obair atá déanta agus téanana go bhímar a phraiticiúil agus ceapan gúilte go húntaach gur an inchor ó bhicléin agus tá na scileanna sin sealbhí acu agus iad dóisteach, is iad san todhchaí na múntóireachta agus go na scileanna sin sealbhí acu is iad réiteach le tuair faoin láthar ibre nó faoin láthar catha cibé rud a thuairt air ach an rud a hí na héin a bhí ionach ná agus rair gom ar chuidháid an obair a déanta go ó bheith léisiúr níorla ná go neacha sé trí fróisís a trílach nearttástálacha go dtí go dána sé bheith go buinte seo mar deir tú héin Brandy is faoin na múntairí héin an sin a bhuitéine dhéanamh bh in ar na dála ach just tréis léim an obair agus bhhardas. Mar níl éonach fan na muthain sin, atá furfa. A níl furfach dá I bhre héin. Agus cinint níl furfach dá do ranghain. Tus an máistear nó máistearás má le chud do rang féin. Tá sé feiceigh ní minic sa Scoil chéanna dó A agus dó B nó héana cheapá gur ó phlenéid dí fiúla iad, So, cá túrá, aibbró sé seo le mar grúpa seo nó ní aibróig. Cá me casamhaintas, cá me chur leis, cá me tógant uig. Agus sin a bheith na súil leis. Níl me súd go dhéanach gach duine, gach múntóir, gach rud atá an sin. Bhí na súd mé sé tarachas. Bearm sa go dóch sé bhíh na bun frinsta bit a luig me ar dúis, an táchtamhain sin blean, an táchtamhain sin bunan, an táchtamhain na scinna tangan I chleachta, an táchtamhain sin dúchláin a ardú. Sin na takeaways is tábhachtaí seachas iad seo, ar lí. Chun siad seo na bun frinsta sin I gobar agus a gur a bhain. So má hongta na bun frinsfuil, bheith tus an antal bhair a bhaith, well tá chun léifiscint I dhéanam mé héin ná, agus bunna sin tam chun dá an bailach seo agus an bailach seo leis. Bach sé sin úntaach, bear numsa gan fáid sin ar bhealach náid teógan, mar sin ahrú meoin, sin ahrú cleachtais. Agus tá sé sin sever, tá sé sin táchtach. Yep. Just ceiste go mar maidide sé bun in teanga, chunas mar a haolíontas agus tú dolas teach seomraí rang an curchaige is fear ó héh cean digitach nó cópin na crua nó héh. Seo gáidí fum ná. Yeah. An bhfuil éon samplaí tá feice go éfachtach. Níl, is dólamsa go bhfuil bear na mór an sin maidir le hiúnt, maidir le cóirle, maidir le tatlaí. Mar ní na samplaí an mar Eisiomlóirí den na múntóirí. Ní na strátéisí, ní na múntóirí an úsáid, ní siad cinnte cin úsáid. Well, is rud an nua é donna múntóirí agus, But bhain sé sáú leis an gceiste agat go dtír, bhain dá mense tí seomar an go maidin na máireach, roiint raischa an bhiltán é fór. No, tása go se luite agus tá gur fád go bhfuil rud digiteach go gaig rud a bháin, so chacht bheith nasca le rud digiteach. Tá an bhrú a tíocht choir a bheith digiteach, I techt an rain hain agus an cigarí. Agus beidir nach bhfuil gach múntóir compórtach lei sin, a beidir bhfuil policy ag an Scoil nach bhfuil tú gúsáid aibetáin sin. Technolíocht sa seomar ranga, telna fón póca. Bud an aibetáin sin ná má dearn tú tamínach an funan a bheith digiteach sin go birá, ach ní gléasnig na Scoláidí. Tá tú tiite, mar dáimseir taíonn gomach an funan os a góir.
A rud a hasí móm sé eáil. Ná go néirn le scoláirí brod éigen te scríb. Agus go bhhecinn gan feice rá go bhhecinn na scoláir meachchan punin agus ag seáil stór focail. Ag go meachchan gredan fan áil gramach déanta go 9 chaite agus a seáil bhfuil séhú ar sin. Agus ag seáil chuile an fan ácrah rudí carta go hena féin agus seáil botún fechnar sé déanta ríiste. Mis sample má is scoilháin ach is bhhain bhí sé ach bhí na scoileoirí ar fad agus na múteoirí ar fad I dahí ar na cóir ar fad agus bhí policy scoile bhí policy scoile agus d'oibre sé sin gun múteoir sin agus gun glasúir sin ach ní oibre se. Agus tá sé fé chuirmise ceiste ar bhúnt ar fhuiún chumáidir ó táh punna acu. And I said, oh yeah, mean you always saw it's wrong. And she was, be out of it. God, no, being shit on shelf. That's just in shin. Because there's the figurines are a mental piece, you know, no cart on in Ardolf. You know, that's a chin, that's a chin and chin, then mass no wrong one there. You can't sheep lane it. You know, that's a eramord, somale, fiach and the gobber, check on. Tom ar fad. So cápéis fio bechóir. Cápéis fio, sí. Agus gur féidir an sin rudí a hafad agus chuthús ar an si digital. Agus chumad gun céad bliana agus an sin tarn das gun rud a físa sin nuair scádomh trí rud aráhnú. Mar bhfuil gach rud béidir íomhan nó tafad zinta ach gomach sé mar chápéis fio agus sin. Okay. Agus tá ceistile go bhím sicr bheith chun na gceistin ar fad. Ach lua mé leat ag an tús gur mé haindíir sa neach mé ar scurm a fos múnteoireacht ag múna bliana hain den chéad bblion den cuasa se agus buna siar asam. Mar lua mé faoin ábhar a bhí a chuid den ilíocht. Was it nar cheap mé bheith ísirúnach don grúpa bhí ag an gabhlíonn déag díis bhí mé suirt agus is duine mé atá go mór I bhábhar dúchláán a chuirt agus aontíim go thomláin leat nach dúchttar dóg an dúchláán ó héag na teangaide go háirthe Scoil na Gaeltachta me go mór a bhábhar na litríochta bheith úsáid ach bhreath mé. Thula mé an na múntóirí agus I mé suirt rán ó nó tá sé seo a hionintach be seráach san sin chu mé an lech leis mé hain sa seo mar an dúir mé wow an dohan se le mórte ar an fíorchasta róiachar den na daltaí tá us mo chóirmach hih téime de tanga. Yeah. So níla samar a bhrain den eile sa siomra é sin? Bhís bhí grú caiid ar don céidir le fada bhís bhí na céiping an bhíte go. An cuasa blas sin neadidir le tá glóir táin hí sa trúgin gan an cuasa sin sa céiblí a bheith an chumá. And from homeland bhábhar an dúchláán mórte scapa tá fáid man sin. Leis a géad bhíon go háirthe is ceapan gur chuir na scantra sé sin múntóirí mar sin an céad blas a bhí acab den rud se an is chum ar scaring na bhíana sin suir An téan bhil a bháin a bheith gumsa mar le sin agus ríis mar gúil úlacht na ditríochta chu mór. Tá beidir an tuairim se neadathe sa chligeanagin go gaiisiad gach éile focail de gach éile dáin a hiiscin, agus gach éile íomhá, agus gach éile meafar, agus gach éile saoil, agus am na meta pé hiiscint. Téráis gan ban Fransta, tá tú géirigh an dáin se go príomhúsáil le gobar scil na tangan. Agus má chríochnaí tú agus mar dogan siad mór bhfuil gach íomhá agus gach saoil tu coló, sin go brá. Ní bhein róró bhórtha faoi sin. Tá rain focail churas a fannacha, tá rain beag sin áirta dianta, tá rain cainte diantacha, tá na scin le tangan. So páircáil míide agus bocha míide raig. Is ceisci friúd ar fad an sin inar hangna tú chuig cuasaí scrúdathe mar caig ex méid dáanta bheith diantacha agus caiisiad a bheith an scrífaí. Agus an sin fógraú na popéir samplacha agus bhí chuid in termíocht fiúháin. Rudí ar súileog ní raibh sé teach leis na tarí fónama agus chuir sé sin as go na múntóirí freisin nuair is fáilisiúiad bhí. Sí níos ag múntóirí cábhfuil le dréalastocha mar gan cúpla bliain nuair bheith an scrúdú dianta, beag níos mó saléireachta. Cá sín an scrúdú mar leis an tonraíocht. Cén chuma tá cheann scríba mar dearfa. Agus an sin beidir bhína saoilú go socróch rudaí, I mar rudaí níos éasca go bhainte sin na martá sin. Sin níos saléir go méidir. Mín an freigrabhíh comisiún na scrúdaí is stát ná nuair a bhí racean faoin na popéirí samplacha sin ná óhfuil toisí de teach leis an tarí bhil a bhí scuibh go benne bheitchan bhfuil is an cén chuid nach ra caiint le chéile. Ach tíirech sa le gréithní bhid mar nílech nó méidúin fáca.
bhilm just ceiste orú leat agus bhí sé anspéisiúil am rud a bhí árá, but bhí bhuiine le tríocht agus cé go tágus tá sé múine natanga go ferbert skill natanga agus mar sin agus cáhágan sé sin muid níos leis an gcéine nua tá gente an Rinneadh agus popper hen Gailge dhéanamh ag dearmh líana cuaig ó Sraithe ná dénig dearmad, so na daltaí tá go le seacham líana cuaig tús scail líana sé thugain, ná sin cean seach an blion dar géan, be siad san na déna popper hen Gailge ag dearmh an cuaigi blion agus ní sé tíocht leis an smuoineh bhfuil na skillan is ar fad fitte fúti na chéile. Agus na snáí seo tá anam bhfuil na picture sin atá feiceing ar fad den na snáí ceangail a timp ar chéile. An léomhtá gom sin na snáí as. Is an chuid is measacha sin ná fimar has an papéir a hen fi láthir sin chumodóireacht agus an chlóstiscintá. No an léifiscint. An léifiscint agus an daiste. Ó ja, sin tá marcan agsúla ar sin. Agus dhéanam sinna dear na cuaige bliana nóair sin council na cin na tanga. But tá mí de fád a ghlacha leis, tá sé ráganean for papar héin sa cuaige blian, papar sin. But ní rá bhfuil siad chun struchtú na papéir ahrú. Sú réine sin? Well, smuoineh dearing gentar sin. So bhain se sáú go gurdís dá mense dá chocht agamsa agus níl. Churann se dácain na skillan na tanga, an chumodóireacht, an chlóstiscint, an léifiscint sin fad go papar dóir an siblen, agus chur an cud den nitríocht. Ag tacht le seo. As in, gur order sí, so tá mé chun inúchaíanamh ar an dráma seo, tá mé chun úsáid a bhais na skillan na tangan, agus déanam sé písa beag a scríb faoi ag dear na cuaige bliana. So starm go bhéadfáí dhéanamh. Well, beidir go bhéadtá sa sin chuir scríbhann ag an Rinneadh agus comisiún scrútaí is Déan mé na stílecha. Mar beidir go níos mó teannachar ag Ollscoil na hÉireann Gaillimh ná. Gláún teir sa seo mar ranga mar ní muide táhachtach na cruúfiú an ceiste in cad ceapmid fao seo. Bhí sé eisteach nuair chuir. Bhain cearta am a chuirde. Ar aon duine an seo a bhábhar an cinenne seo. It's just having a need to be filter good Gaeilge. Yeah, exactly. Cutíireach. Ní dún. Well, maybe some of the popper after got to roasted in my domestic plan or like kind of from quick. Kinta. Some EDF like father doing in a quick so ni dolam. Ja, ní sagam ja, chahadís tacht amach le soléir sin anna lua. Well, you see, an Ibetan sceach mail barna tan mar tá si ggéirg mai cófort den na scrúdaithe den a brú tacht brú scrúdaithe, but cover smuoineh san Gaeilge. Tá seaca fan géad sinna méid tá dahad fan géad dintach ab sa béiltríil faoi cháisc. Sa níl an brú céan ó héhann scrúdaithe deag tá féidir sa bhéirle, ag tá na múntarí béirle go thomláin ina aigh freisin, agus tá gréasán na múntarí Gaeilge. Trí a seaamh Lloyd ar thógáil in na chuine sin strair dealar bhí racic an cógáil an TUI agus na ASTI mar an ar gceist seo freisin. So tá brónar am chu me began in Ryan sin me héin na mar go ceiste géine eile an sin. Níl? Okay, so cá sib cinna mór dhéanamh bhil be fannacht an seile, ímar na bhil be go ráige inis I bhar a chu agus gur míle maithagad.